Brobl, mlaen i Williams, cyfuno dda. Na, dyn nhw ddim yn cyfuno dda, dda un. Ben Asiag amser. Dan Cowan o'n baslac gan Cowan, cyfle Jordan Williams, fanteisio. Am gamgymeriad erchyll gan Dan Cowan yn amddiffyn Ceicona, reidi ar blat i Ben Wilson, ond fo yr oed ti yn sgwar i Jordan Williams. Neb yn y gol at yr hawdd ei ffasio i mewn. Gai, chwilio am reidiau Dan Williams o'r cefn, ond Ben Ashley rhagweld be oedd yn digwydd. Beniad yn ôl gan Gai Williams, coll allan i Cowan. Rory Holden i ffigio fyny ac yn ergydio. Arbediad da gan Margerton yn isel i'w chwith. Clark. Sathru ar y bel, coll allan i Sharif. Holden unwaith eto. Dan Williams y cyfle ergydio, mae'r ergydio arbediad o didog arall. Yr ail o fewn munud gan y golwr Kit Margerton. Y tro yma oddi wrth ergyd rymus Dan Williams. Bottenham. Pas mlaen i Lwybr Cones sy'n cael amser i droi ar ymyl y Cwrt Cosby. Holden ar ei droed chwith yn lledu'r chwarae allan i Ryan Brobl sy'n ffeirio esgyll. Pwper groesiad i mewn ar ôl beniad gan Ben Wilson. Sut ar y ddaear gafodd Ryan Brobl gyn gymaint o amser i chwipio'r groesiad na mewn, ond mi ddefnyddiodd Ben Wilson y cyflymder a chyfeirio hi. Oedd hi ar ei goryn. Heibio Kit Margerton, dim gobaith i'r golwr y tro yma. Y Seintiau Newydd 2, Ceicona ddim. Mwnti Clark ar Margerton, cyffyrddiad gwell gan Bradley. Edwards yn lledu'r chwarae Woodcock. Ceisio mynd â Dan Williams i'r Cwrt Cosby, wythyn ni'n ôl i Bradley, mae'n y gyfle i Ceicona. Bradley ar ergyd syth at Shepherd. Sharif. Bradley. Lledu'r chwarae i Woodcock. Dan Williams yn ei wynebu Woodcock. Ar ergyd, mae'r golwr yn gwiro hwnna dros y trawst. Bydd syth ato fo. A dylia fo wedi delio gyda hi. Penderfynu, rydyn ti allan yn gigornel lath o. Lle dal i afal arni. Bodnam yn ffynnu allan. Sharif ergydio yn taro yn erbyn Ben Clark ar ôl beniad yn dda. No, Edwards yn adennill y meddiant. Bradley. Torri mewn heibio Williams. Yr ergyd dod i mewn syth at y golwr sy'n dal i afal arni y tro yma. Wrth o ddeifio i'w dde. Declan Poole. Fyny ar draws, mae Bale yn disgyn i Ben Clark. Mae'n gyfle i ryddhau Ben Wilson mae tu cefn i Nash. A dio ddim yn cam sefyll. A mi oedd y golwr allan o'i gol. A mae hwnna'n gyfle i rhaid i selio'r triffwynt i'r Seintiau Newydd. Rownd y gornel i Woodcock. Nôl i Rhys Hughes. Woodcock. Groesiad y draws, o'na lawio fanna. Na, goedd mynd ar dyfarnwr Charles. Cyffyrddiad sal gan yr ymosodwr Cook. Chodi fyny teg at. O'na wthiad y fanna, oedd mi o'na gan Chislovich ar Woodcock. O mi o'na gam sefyll. Mae benderfyniad yma rwan i'r dyfarnwr. Mae di rei cicor smotyn, ond mae'r lliman di godi. Hon yn bwynt dadleuol. A di'r dyfarnwr cynorthwyol wedi gwneud camgymeriad neu beidio. Mae'n weld, cam sefyll wedi cael ei roed. Yna'n ddiddorol iawn i weld. Gwaith da gan Holden, yr ryddhau Dan Williams. Opsiynau flaen yn Jordan Williams. Yn y Cwrt Cosby ar ei droed chwith. Chwilio mi ail o'r gêm Jordan Williams. Mae hwnna yn sicrhau'r triffwynt i'r Seintiau Newydd gyda 10 munud o'r 90 yn weddill. Jordan Williams ond yn pasio'r bel heibio i Kit Margerton. O camgymeriad gan West, Ken Charles, cyfle i sgorio gol gyntaf yn Uwchradd Cymru. A do methu wneud. Oedd yr ergyd
yn un wael ac yn syth at y golwr Kit Markerson. Cam gymeriad arall gan Ceicona. Bron iawn ag arwain at gol gynta Ken Charles yn y gyngrair.